Hínsiñesi hati lárigiñe, aba lóunahani Bungiu ánheli Gaburieli lidoun aban luburugute Galiléa gíriti Nasaretu, lun lidin bisidoun aban nibureintu to láugirutiñu, gíritu María. Würi tuguya, gadaraduñu luma aban wügüri gíriti Hosé lun tamareidun luma. Ladüga wagú urúei Dawidi wügüri ligía, ábati lebelurun ánheli ligía le ñeinhoun tubéi, aba lariñagun tun: Fulaseiwatibu María, anihein Abureme buma. Dan le taganbubalin ánheli ligía, aba taweiridun tanigi lau le lariñagubei, aba tálügüdagun tungua ka lan uagu labusura tun ítara. Ábati lariñagun ánheli ligía tun: Manufudedabá María, fulasei láadibu Bungiu. Badagaña dan, ábame bagaraüdün aban irahü, ábame bíchugun Hesusu luagu. Wéirigubei, Liráü Bungiu le íñubei lubá lagúaruniwa, ani larúeigüdübei Wabureme Bungiu lidan lubara larúeihan Dawidi le lagücha. Lagumadirubei Ísüraeli lun sun dan, ani magumachadibei larúeihan. Ábati tariñagun María lun ánheli ligía: Ida luba giñe lasuseredun katei le? Mámarigidinagu. Ábati lariñagun ánheli ligía tun: Liábiba Sífiri Sandu buagu, ábame lóuburagunibu Lubafu Bungiu le íñutimabei. Ligía sándubei lubéi irahü le lunbei bagaraüdüni, Liráü Bungiu lubá lagúarun. Tiabin biduhe to Isabeli, dageinarügüñein lau sun wéiyaaru lan. Ítara liña lubeiti, to meha uáguboun hariñaga luagu siñá lan tagaraüdün, anihein sisi hati dageinaü tuagu, ladüga úati ni kata lásiñerun Bungiu. Ábati tariñagun María: Lidamun Nabureme Bungiu nuguya, adüga lei le bariñagubei nau. Lárigiñe aba lidin ánheli.